estas son 3 actitudes claras de que ya no se quiere arreglar la relación. La primera de todas es que se evita hablar de conversaciones importantes. La otra persona siempre cambia de tema o evita hablar de problemas serios. La segunda es que no hace ningún esfuerzo real. Las promesas que te hace esa persona son palabras vacías, dado que posteriormente no existen acciones concretas que efectivamente ayuden a mejorar esa relación. Por último, la tercera es que prioriza sus propios intereses. Reconocer estas señales a tiempo es algo clave. Cuando una pareja muestra consistentemente estas actitudes, muchas veces el camino más fácil es el divorcio de mutuo acuerdo.